Kua tā te manawa, kua māoriori te wairua o Ngāi Tūhoe i te whaka i te waitohutanga o tā rātou whakaaetanga tono raupatu i te rangi nei. Ka riro mā ngā uri o Tūhoe ngā whakaritenga o te whakaaetanga nei e whakamana ināianei, me te aha kei te whakahaua rātou katoa ki te pōti. Kei roto i te whakataunga nei he whakapāha nā te Karauna mō āna mahi tūkino i ngā wā o mua, engari hei tā Peata Melbourne, tērā pea he whakapāha anō ka puta mō te urutomotanga o Ruātoki i te tau 2008. Te whakaekeeke nei te maunga o Tūhoe. Rere noa ana nā kare ā-roto i waena i nā uri a Hinepūkohurangi. I now tender my resignation as your chief Tūhoe negotiator. My work is done. Nō reira, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, ka huri. He whakataunga 170 miriona tāra, he rā i tohu ai te otinga ake o ngā hara. He rori e kī ana ō tātou pākeke, ā, kia tae atu ai tātou ki tō tātou Hawaikitanga, kia tutuki i a tātou ērā kaupapa i ōātihia mai e rātou mā o tua whakarere. Ehara i te huarahi māmā kua takahia e tēnei iwi, pēnei nā wero mai ētahi atu. Kāre noho he take o te noho ki rahaki, ki te amuamu, ki te aha noa. Kua hīkoitia tēnei hīkoi ināianei, ko te tūmanako kia eke katoa tātou runga i te waka kotahi. He whakapāha hoki mai te Karauna mōna hē. Akene pea he whakapāha tuarua ka pupū ake mō te urutomotanga o Ruātoki. I think at some stage something along those lines is highly likely. Kei roto hoki i te puretumu he mahere manaaki tangata. Heoi tērā te āwangawanga a ētahi, inā ka whai wāhi ki Te Urewera me ngā mahi whakahaere o te rohe ā-iwi. There's been a whole lot of talk about separatism and the like. Look, I know these people. What they want to do is stand on their own two feet and address the pressing issues that they know have to be confronted. He mahi nui kai mua i te aroaro a Tūhoe. Kua timata kē nā mahi hanga whare taiao ki Tāneatua, me te anga whakamua kia tutuki pai ai i a rātou te wawata nui, te mana motuhake. Peata Melbourne, Te Karere. Kia pūmau tonu ki te kaupapa nei, i puta ake a Hinarangi Goodman ki ngā huarahi, ki te rapu ake i ngā whakaaro o ngā uri o Tūhoe, arā, ko te pātai i whiua ki a rātou kei te tautoko i te whakataunga, kāre rānei i te tautoko. I mau atu ēnei uri o Tūhoe ki Kawerau e whakareri ana ki te hoko kai hāngi hai āwhina i tō rātou kapa ka tū ki te Hui Ahurei a Tūhoe a te wiki e tū mai nei. Heoi ko te whakautu e pā ana ki te hainatanga o te ata nei, kotahi tonu. Kei te harikoa, kei te neke whakamua, kei te haere whakamua nā mahi. Ahakoa nā, nā piki me nā heke kai nā taha e whai haere tonu ana enari. Ko te wawata noho kia tika te mahi nā moni. Ko noho e porowhiwhiu haerehia e. Oh, ka pai tērā. Āe, pai ki ahau tērā kaupapa. Be good to finally know the verdict and get it all over and done with. Progress in making and I think that um, it's been a long journey and hopefully that um, with all the hard yarns that we can reach that settlement. I kōrero anō ahau ki ētahi e whakahē kaha ana ki te kaupapa i hainahia i te ata nei. Ahakoa i tono atu ahau kia kōrero a kāmera mai, engari kīhai kē i whakaae. Ahakoa rātou kei te, kei te wero, kei te nau mai ki nā kaupapa e whakahaeretia ana te iwi engari, i te mutuna, i te tōna o te rā, ā, he whanaunga tonu rātou. Hoi anō ko ō rātou na whakaaro, ā, kei a rātou ō rātou whakaaro. They have their own whakaaro, they have their own reasons why um, they choose to, to come from, away from the, from that. Kāre e kore he take nui tēnei ka kōrerohia ki te hui ahurei a Tūhoe. Heoi mō tēnei wā, ka haere tonu ngā mahi a ēnei o ngā uri. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. Ko te mana motuhake tā Tūhoe e whai nei e tino eke panuku ai ō rātou hiahia mō tā rātou tono raupatu. Kua whakairotia te mana motuhake ki te manawa o ngā uri o Tūhoe, Ā, ko te matawara ia kia tutuki te mana motuhake nei hei ngā tau e tū mai nei. Kua roa nei a Tūhoe e āta mātai atu ana i te whai a te whenua o Kōtirana kia tū mana motuhake rātou i waho i ngā herenga o Piritana Nui. Nō te rā nei i whai hua ai tā ngā Kotimana pakanga, nā te mea hei te 18 o Mahuru ka pōti a Kotirana mēnā ka noho tonu rātou ki te kāhui whenua o Piritana Nui, ka tū mana motuhake rānei rātou. Kei te whai tonu mātou i tētahi wā ki te tuku i ētahi tāngata ki Kōtimana ki Ingarangi ki te titiro i tērā whitiwhitinga, hei, me, me, me te hiahia anō ki te here i ētahi rangatahi o Ngāi Tūhoe, kia, kia kite, kia rongo, i te mea ko rātou ka tū ki te ārahi a Ngāi Tūhoe nā 30 tau. Kia kite rātou, kua mōhio rātou he māmā noa tērā mea, ehara i te mea uaua.